bak TikTok ah. Jai that-that ureuëng peugét maksiet, jai that-that ureuëng peugét jahé bak TikTok. Nyoe nyang hireuen lôn ku nyang ban teujadi. Nyan, soe nan aneuëk Aceh Selatan berdebat deungon Imam Bukhari. Nyoe nyang meupikeran that-that lôn. Peue jeuet sabe-sabe ureuëng sagoe blaih nan. Nyang sagoe droe hana ikritik. Hah? Dan sagoe droe di ureuëng peujahé dum. Nyan, seukian buleuen nyang ka u likot nyang seubeutôi jih pakon han dijeuet teutik saboh video. Pakon sabe-sabe nyang dimita cara, dimita keusalahan ureuëng Aceh Selatan, Aceh Barat keudeh. Nyoe nyang hireuen lôn. Nyoe nyang hireuen lôn peue jeuet keu lagée nyan, seudangkan nyang peumalée maruah Aceh, nyang teumeunak nyang silak-silak rok ramah-ramah mong, ureuëng Aceh droe jih nyang seubeutôi jih. Blaih droe si Imam Bukhari nyan. Ha, blaih droe. Pakon han dikritik? Jai that ureuëng salah jieb ubat dum inoe. Pakon hana soe kritik? Nyoe nyang bertanya-tanya kée, peu kheueh dikarenakan awaknyan musoh deungon Abu Amran? Ya, ilôn cok ku musoh deungon Abu Amran peureute sagoe blaih nan ngon sagoe blaih deh. Ya, lôn teupeue kon hana teupeue, nyoe keu nyoe divonis. Nyang divonis teungku ureuëng blaih barat, seolah-olah ureuëng blaih barat nyan ureuëng peumalée maruah Aceh cit. Nyang ureuëng teunak teungku cit, nyang laén hana. Gara-gara teungku lam pukoma keu buet masalah keu peupanyang inoe lé awak kah. Ka telepon keunoe, telepon keudeh, ancam nyoe, ancam jih lam pap ma keuh. Kon hana kuteupeue tingkah laku awak kah keudum, kuteupeue keumandum lam pap ma keunan nyang peugét grup rot WA, meutoe peusapat teungku-teungku mandum simak keu soe likot. Oh, nyoe peulaku, nyoe barakah rupa jih. Ata bacut kon tapeuhabéh, kon tapeugadôh, malah tapeupanyang lom. Nyan teungku-teungku kuat meupaké dum inoe bak TikTok. Nyan teungku-teungku cok seutik komen gob, cok tarek komen gob u luwa, sambot. Peue tujuan nyan lé pap? Peue tujuan? Meunyoe kon jak mita follower, meunyoe kon jak mita gift. Alah, hai lé pap hai, jak mita raseuki keudeh. I nanggroe Aceh nyan susah. Susah keurija i nanggroe Aceh nyan. Nyoe seumata-mata seolah-olah awak kah hai para teungku haram jadah keudum bak TikTok. Hah? Lam pukoma keuh, seolah-olah awak kah memang awak bimbing agama. Padahai kon meunyoe bak TikTok nyoe kajak surah kitab, memang tujuan kajak mita follower, kajak mita gift. Ya, yue meuinfak inoe bak TikTok. Nyan tujuan awak kah, yue mita seudeukah bak TikTok. Malée cit katan. Pane malée teuma, muka sagai muka manusia, kulét-kulét bui tatipék. Beupane malée teuma tajeuet meudahoh inoe bak TikTok. Nyan seulét-seulét bangai dum nyang ka jipeumalée maruah Aceh. Maupun teumeunak atawa hana teumeunak, ci takalon inoe, cukôp jai ka seulét-seulét bangai dum. Nyang phok-phok boh manok inan ateueh ulée, ramah-ramah teupông ateueh ulée, nyan bak teungku-teungku haram jadah hai jeuet teutik nyan. Nyan hai jeuet komen nyan. Han meujeuet kheun teupeu malah, malah na dipeugah lé Imam Bukhari nyan. Demi untuk TikTok, untuk gift hana peue-peue. Nah, nyan tampai video jih tacok taseutik untuk gift hana peue-peue lam pukoma keu kabi keok awak inong kah meuhan tigo bak video lé. Kabi kusilak rok awak inong kah meuhan tigo bak video lé. Nyang hana peue-peue demi gift, untuk gift. Nyang payah takheun bak Imam Bukhari nyan. Ka imam, soe imam yah keu dasar aneuk bajeueng keuh yah keu Imam Bukhari hai. Yah keu dasar aneuk bajeueng baik ka peuteungku-teungku droe keuh ngon Abu Syik nyoe. Ban keu céh baroesa, kée kujak meurantoe kah barô katuri matan tagrib. Ka peuteungku-teungku droe keu bak ureuëng laén, ka peuke peue aneuk Abu Syik nyoe aneuk Mak Mirah. Hah? Umu kée seulayeue yah kah umu kée. Yah kah umu kée, yah kah umu. Ka ngieng Abu Syik inoe mantong hi manyak. Tapi yah keuh na ngon umu yah kah kadang seulayeue kée. Baik ka peuteungku-teungku droe keuh, ilôn kuteupeue soe utuskan kah nyan. Peureute baneng-baneng.